Dwi'n yr adran cynnyrch a gwaith llaw erbyn hyn yn neuadd De Morgannwg. Mae'n brysur iawn yma. A gen ti wedi bod yn brysur bore yma yn beirniadu di Llunos Evans o'r Sir Nawdd o Llangadfan, neu llwyddiant Llangadfan, da chi, ynddo? A eisiau tynnu sylw ni at rai o'r dosbarthiadau buo chi. A phwy arall oedd yn beirniadu efo chi? Oedd na ddwy o garno, oedd Mrs Joan Phillips a Mrs Eleri Williams. Pawb o'r Sir Nawdd, felly? Pawb o'r Sir Nawdd, Ac oeddech chi'n gytun? Wel, roedd gan nhw darnau lawr fanna ac o'n i fyny fama amdano ni edrych ar cwpl o bethau a cytuno bod na waith safonol iawn yma. Mae rai mi ddweud oedd o'n wych. Pawb wedi mwynhau berniadu. A digon o amrywiaeth o ddosbarthiadau. Beth am ddechrau sef o'r thob, cilch a llweddi curing, felly unrhyw gyfrwng? Ie, unrhyw gyfrwng. So, oeddwn ni'n edrych am ydy o'n addas, ydy o'n bwrpasol, ac wrth gwrs ydy o'n mynd mewn i bag neu pocen neu rhywbeth, ac ydy o'n mynd i bara. So, mi es i am hwn, y trydydd wobr, ac mae o'n gadarn iawn, syml, ond mae o'n effeithiol ag i'r pwrpas, ac yn gryf ofnadwy. Diw syneb ni golli'n byd o hwnna. Na, ydyn ni'n colli nhw drwy'r amser y goriadau. Mae hwn yn un bach tlws hefyd yn dydi? Yndi. Mwy, dwi'n credu mae'n enw ar y cefn a fanna, a mae hwnnw wedyn, falle fysa hwn yn gallu hongian wrth. Neu ar eich gardwn chi? Ia, dyna fo, a mae hwnnw wedyn, maen nhw wedi rhoi coriadau ni, o le, dwi'n siŵr. A wedyn yn fuddigol Sarah Price. Mae hwn yn bwrs hefyd, yndi? Mae hwn yn bwrs, a be dwi wedi dotio, mae yna ddafad fach fanna, a tu mewn, mae yna ddefyd bach tu mewn, mae yna sip, mae di leinio, mae'n bwrs, a hefyd mae o'n gylch allweddi yn arbennig. So dwi'n meddwl mae hwnna wedi cymryd hi heddiw beth bynnag o fanna. A dosbarth nesaf, cerdyn cyfarch cwyliog. Cwyliog, ia. A beth yw nhw? Plygu papur. Cwyl. Ia. Ar gyfer unrhyw achlysur wedyn, ia? Ia, mae'n debyg. Wedyn oedden nhw'n gorfod paratoi amlen hefyd. A phwy sy'n dod i'r brig yma'n hyn, ta? I'r brig mae gennym ni, beth sy'n boblogaidd iawn, y cacenni yma. Ond be o'n i wedi dotio at hefyd oedd o amgylch fama. Mae yna waith meddwl am hwn, heb sôn am creu yr holl batrymau yma, a mae o'n hyfryd. A pa fath o bapur? Oes o bapur arbennig ar gyfer? Oes, da chi'n gallu prynu fo i'r trwch yna, a da chi'n gallu rhoi sawl haen yna fo. Ond os yw'n mynd mewn amlen, really, da chi'n ddim eisiau gwneud o'n uchel. Mae hwnna'n waith manwl iawn. Mae hwnna'n hyfryd. Rwan, dwi'n gwybod fod y dosbarth yma wedi eich plesio chi'n fawr. Sef eitem wedi i hywchgylchu. Hywchgylchu, ia. Beth am i wneud 3-2-1 efo 3-2-1, right. 3, mae gennym ni bot o mayonnaise. Yn hwn. O ia, peth dal drws ydi o. Mae o'n llawn o dywod, a maen nhw wedi defnyddio glan y fama a wedi addurno fo. Mae o'n drwm iawn fel ydych chi'n gallu clywed. O bellter, o'n i'n meddwl un o'r pethau na i ddal toilet rolls wrth oes dalwm oedd achos oedd hwnny'n boblogaidd ar ei hadeg yn dweud na, mae'n llawer mwy chwythus na hynny. Na, maen nhw wedi rhoi llun o'r fan barod. Do, gwych. Ail, y fama mae gennym ni, wel, Paro jeans, ia, oedd o? Paro jeans oedd o. Ie, da iawn. A mae hwn yn hyfryd. Mae yna lot fawr o waith i mynd i hwn. Mae hwn yn gryf, yn gadarn. Be mae bob merchaffig? Mae yna zips yn bob man. Mae nhw wedi gosod a mae yna waith da ofnadwy fanna. Ond wedi dod i'r brig, gwaith Eirwan Evans o Gonwy. Dwi'n credu mae defnydd crysiau, glowses, sgertiau. A mae yna ddwy ochr iddo fo. A mae'n anodd dewis pa ochr di'r ochr o'r ewydd. O, dwi'n bod yn ddefnydd gwych o hen grysad, ydi o? Wel, da chi'n gallu gweld y patrymau, ydych chi, a mae hwn, a dwi'n gwybod bod yna ddwy ledi arall sydd wedi bod yn berniadu yn gwneud llawer iawn o gwyltio, a maen nhw wedi dotio, maen nhw'n meddwl bod hwn yn arbennig o dda. Wel, da chi wedi cael diwrnod da, lle? Da ni wedi mwynhau'n ofnadwy. Berniadu fy tro cyntaf wedi bod yn brofiad braf. Tro cyntaf yn fama, maen nhw wedi edrych ar ynholen i'n fendigedig, gael paned o de, bob tro oedd yn isio. So, da chi wedi gwneud y gwaith caled rwan, da chi wedi plesio sawl un, dwi'n siŵr. Wel, dwi'n gobeithio bod na neb yn teimlo bod ni'n cael cam, ond dyna beth i berniadu. Yn union am yr gwaith o safon. Diolch Llunos. Croeso. Am esbonio beth i be fan hyn. Dim problem o gwbl, diolch yn fawr.